Śląska tego roku staje się coraz bardziej profesjonalny na coraz wyższym poziomie. Dzięki temu konkursowi dziesiątki śląskich autorów uwierzyły w to, że są w stanie pisać wartościowe, ambitne, często osobiste sztuki teatralne, używając wyłącznie śląskiego języka. Myślę, że jest to jedna z tych inicjatyw, dzięki której tożsamość śląska stała się bardziej mocna i świadoma. W tegorocznej edycji Jednoaktywek po Śląsku zdecydowaliśmy się wyróżnić aż 11 prac. Trzecie miejsce zajęła praca Świniobici. Świetnie napisana, bardzo trudnym językiem, ale takim bardzo pięknym śląskim. Opisuje obrzędy, tradycje, z którymi już po prostu się nie spotykamy. Ogony i golonka to mnie ruszą i do tego richtig fajnisty browar. Zaś chlewik, ale za gardiną ino słyszeć kebabu cię fest kwiczy. Dresie w niebogłosy. Drugie miejsce zajęła praca Ireneusza Widery Stracili się. Świetnie, jak poetycko napisana jednoaktówka o młodym człowieku, który usiłuje dowiedzieć się czegoś o swojej rodzinie, co się z tą rodziną w czasie II wojny światowej zdarzyło. Opisuje takie traumy śląskich rodzin, z którymi przez długie dziesięciolecia chciał się mierzyć. Powiedz, czego ty się boisz? To już było tak dawno i czasy się zmieniły. Nie dziwię się Franckowi, że tak godał. W jednym prawie roku mu się trafiło wszystko, co najgorszego może się trafić jednemu człowiekowi. Całą familię. Pierwsze miejsce zajął Marcin Melon i jednoaktówka Rodzina Adamsów. Marcin Melon jest już zawodowcem. Tym razem pan Marcin Melon napisał świetną powieść, inspirowaną znanym filmem o rodzinie Adamsów, ale tam są takie świetne wątki śląskie, polityczne, także rewelacyjnie się tego słucha, a jednocześnie jest to po prostu świetnie, bardzo ciekawie, zabawnie napisane. Hanek, weź z kuchni talerze i blum waza. W umie Hanek! Wiesz, jak miał ujka Hanka, a ozwał się z toho Jan, no ale każdy na niego godał Johan, Hanys albo Hanek. Ale mnie nie ma Johan ani ja. Nie, to po jakiemu na was Hanek gadają? To je od Hannibal. Wieńczeniem każdego konkursu jest książka, która zawiera 10 najlepszych prac. Będzie można wziąć udział w kolejnej edycji konkursu, który już odbędzie się jesienią 2017 roku. Zapraszamy.